Caan ṭha sunglawi in petu kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Tuni hi November ni 14, 2025 si. Kan Kohhran FCC Friday Zoom khawm ah caan in petu ṭuanvo neitu pawl hnenah lungawi thu ka sim a si. Thuthang ṭha kan phuan dingmi hi kanmai church FCC lawng si loin Chinmi zaten dothlengnak ih kan tluksiatnak ihsin Bawipa ih lam kan hoisalnak dingah sawm awknak si. Maika bung 6 cang 6 ihsin cang 8. Vancung Pathian bia ding ih ka feh tikah a hnenah ziangso ka ken ding? A hnen ih mei ur thawinak pe dingah kum khat kim cawngno ṭha ka hei keng ding maw? Tuu a thawng a za in pe ning na Bawipa a lungawi pei maw? Ka sualnak ruangah a hnenah ka sungsuak ka fatir ka pe ding maw? A si lo, Bawipa amah in a ṭhami le tuahtir in duhmi cu in sim zo. Sihtir in duhmi cu a dingmi tuah le zaangfahnak tlaihsan le tangdor te ih Pathian thawn feh tlang khi a si. Pathian hnenah thlacamnak nei hri uhsi. Lei le van sersiamtu Bawipa kan Pathian, na hmin thangṭhat upatnak um ko seh. Na thu ruat khawm dingin caan ṭha in peknak par kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat si. Profet Maika hnen ih na simmi hmangin FCC lawng si loin leitlun ummi Chinmi zaten na duhzawng tuahtu kan sinak dingah na Thlarau Thianghlim in in zirh hram aw. Kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam, Bawipa Pathian. Amen. Kan dungah Hosi hnen in zir zo a si ih tuni khalah Profet Maika hmangin zirkhawm ding kan si. Maika hi Judah ram suak BC 700 hrawng profet a si ih Judah le Israel miphun an pahnih hrangin a sim. Judah le Israel in Pathian an tluksan ruangah an tuar ding thu le Pathian lam an hoisal tikah an ram a damsal ding thu a sim a si. Pathian in Israel cu nelrawn ramcar ih sabit bawr sermi le tumkung note kho vek duhnungza an si, a ti. An ṭhansonak cu Baal pathian bia in an tluksan ruangah Pathian in a mawhthluk a si. Israel pawl vekin Chinmi pawl hi leitlun ramkip ih Thuthang ṭha phuangtu ding ih hrilmi kan si nain kan tluksan ti cu tui dothlengnak in a fiangter. Cuticun Maika hmangin Bawipa in Chinmi in mawhthluk a si. Maika bung 2 cang 1, rak ngai uh, nannih miphun pawl, leilung par ih mi hmuahhmuah in thei uh, Cungnungbik Bawipa in a lo mawhthluk a si. Ngai uh, vancung a biakinn ihsin thu a sim, Israel sualnak hi zo mawhthluk ding so a si, a ti. Ziangah in mawhthluk ti le Chinmi hi uktu pakhat hnuai ah pumkhat te rak um kan si. Thuanthu tampi lakah pahnih tein ka sim ding. British cozah in Chinram hi 1892 ah in uk thawk. Chinram le tu ih Sakai ramṭhen Humalin tiang khi Falam um Chin Hill Battalion in humhimnak lak a si. Chin Hill Battalion ah pengtin ihsin ralkap an rak ṭuan. 1939 Battalion Commander Mirang pa in a kiltu Chin pa a kap that. A thitu hi Falam peng Tlangzawl khuami a si. Chin ralkap pawl an thinheng tuk. Ralkap hotu pawl tong aw in meeting tuah a si. Cuvek thotho in Kawlram independent ngah ve tein Chin National Day nei thei dingin Falam ah Chinmi palai 500 lenglo suak in meeting neih a si. Cuticun uktu pakhat hnuai ah pumkhat te ih um kan rak si. Biaknak lam khalah Pathian lam kan hoi paoh le kan pumkhat ti cu CCOC in a fiangter. Kum 2021 ah dothlengnak a suak ih Pathian kawhmi kan sinak le pumkhatnak cu ret ṭha in thisen kai politic tokham cu awknak ah kan zuang lut thluh. Mino in kum upa thu ngai ti um nawn lo. Kan inn lo a siat thluh. Mipi zonzai raltlan kan vakvai. Siatnak hlir hawl aw in thinlung lam siat neknek thluh kan si. Hi pawl hi Pathian hnen ihsin kan tluksiatnak fiangtertu a si. Maika cun a miphun pawl a mawhthluk. Maika bung 3 cang 1 cang 4, Israel uktu pawl tla ngai hnik uh. Dingthluk lairelnak a duhtu ding nan si nain, ṭhatnak huatu le siatnak duhtu riangri nan si. Ka minung pawl nung cungin an vun nan hawk ih an ruh ihsin an tit nan filh. Ka minung pawl ih sa nan ei ṭheh. Tu ih kan dinhmun zoh tikah Maika san Israel le Judah vek kan si thlang ti cu el theih lo si. Hi vek kan cannak hi zo mawh si pei? Chinmi kohhran khawtlang hruaitu kanmai ruangah ti cu el ding um lo a si. Tui 2025 July ah Africa ah mission trip ka va feh. Rualpi missionary nupa an um ih va zoh ka si. Ka thleng ih Germany mi missionary rualpi an neih thu in sim. Nan rualpa cu interview tuah ka duh ih rem a ti pei maw, in simsak hnik uh, ka ti. Ka suh dingmi ka sim cia ih rem a ti ih kan tong aw. Hi pa hi ramthim ah kum 35 rori um zo a si. Ka suhmi cu ziang ruangah kum 1930 hrawngah Germany cu zumtu za ah za nan si. Hitler thlun in Israel mi ti cawk lo that tuah nan cang, ka ti. A simmi cu, hi san ah Khristian za ah za kan si a dik ko. Ziangtin Hitler kan thlun ti le mipi hotu, pastor le kohhran hruaitu pawl lakah politic mi tampi an um. Cu pawl cun Hitler kan thlun le rampi uknak kan kut ah um leh ding ti ruat in, cuticun Hitler ih thukenmi ram le miphun hrang ti aupi in thisen suahnak duh lotu theologian hminthang Bonhoeffer tla 1945 ah thah a tuarnak a si, a ti. Asile tuah mino thinlung ziang nan bang ka ti tikah, ralpi voihnihnak hnuah Germany mino pawl in hriamkai ih thisen suahnak hnakin Jesuh zirhmi duhdawtnak thawn ram din ding sawn a si ti an fiang. Cuticun innhnen ram pawl thawn pehtlaihnak ṭha tuah in pawlkomnak neih a si. Berlin Wall tla 1989 ah balsal a sinak a si. Cuticun kei tla missionary ṭuan in hi ram ka thlennak a si, a ti. Hi san Germany zoh tikah ram le miphun ti auhla hi mipi bumnak ah a cang thei ti a fiang. Hi auhla ruangah 1939 ah a voihnihnak leitlun ralpi a thawk. Midang hnakin cungcuan duhnak ruangah minung million 70 ihsin 80 karlak an thi. Tui zohthlengnak ah Chinmi ziangzat thi zo pei maw? Hi tlukin kan khua kan ram a siat hi zo ruangah si pei? Kawlpa kan puh ding maw? Kan Lai thufim ah kut hnih beng loin a awn thei lo ti a si. Tuini ah ram ṭhangso ummi mipi le kohhran hruaitu pawl, pastor pawl, kanmah ruangah kan khua kan ram a siat thluh ti hi na ruat dah maw? Kanmah sungsuak fa cu hling in a sun pang ding, tlawng ṭha an kai ngah lo pang ding, degree ṭha an ngah lo pang ding tiin a khur in kan khur lai ah ramsung ummi mi fate cu tlawng kai lo kan tuah, raldo kan fial, an thih le ram le miphun hrang kan ti. Cozah lakkhei pawl CDM kan tuahter, Pathian biakinn pulpit thengmi ṭhenhra ṭhenkhat tiangin humanitarian hmin bun in raldonak kan hmang. Hi pawl hi Pathian tluksiatzia fiangtertu an si. 2011 kum ah Japan Ministry of Foreign Affairs, MOFA, cun hitiin humanitarian simfiangnak thusuah an tuah. Humanitarian bomnak ti cu hriamkai bomnak si lo. Tilian, meikang, linghnin ruangih tuartu, rambuai ruangih mah inn hlum thei lo, himnak hawlmi harsa pawl bomnak a si, an ti. Tuini ah Chinmi zaten kohhran hruaitu, pastor pawl, dothlengnak hotu pawl, mino pawl ruat hnik uhsi. Ram le miphun hrang kan ti hi bumawknak ah canter hlah uhsi. Mipi tuar ding zawng ih canternak ah hmang hlah uhsi. Pathian thawn hlah aw ding ih khuakhannak ah canter hlah uhsi. Maikah mangin Chinmi pawl in mawhthluk a si. Maikah bung 7 cang 2, hi ram sungah hin mifel pakhat hman an um lo. Pathian rinsantu pakhat hman an um lo. Mi thahnak tikcu lawng an bawh. Pakhat le pakhat zuarthlai aw dingin an hawl aw fingfing a si, a ti. Pathian thinhengnak kan parah a thlen vivo lonak dingah Chinmi zumtu kan zaten thisen kai politic khur sung ihsin suak sal uhsi. Kan khua le ram ah sangel le ar vek ih deh aw ding ih dawi aw rero um nawn lo dingin din sal uhsi. Pathian mithmai zoh in duhdawtnak tangdornak thawn kan ram din sal uhsi. Bawipa in amah lawng rian dingah thinsau in in hngak lai si. Chinmi pawl nelrawl ramcar ih sarmi sabit bawr ṭha le ramṭhing ih theipi hmin hmaisabik vek ih duhnungza kan sinak le Bawipa ih pomcawi reromi miphun sinak hi nungtir vivo hram uhsi. Bawipa in tuahter in duhmi cu a dingmi tuah le zaangfahnak tlaihsan le tangdor te ih amah thawn feh tlang khi a si. Chinmi zumtu kan zaten a thar in Bawipa ih lam hoi sal uhsi. Amen.